Deopani MAC constituency keparlo Mukhoti pathu aklam along ongdung Congress, APHLC and AAP atum methang aparty pen che-osi BJP along chepa-okdun. Bangso kachingbedun amei along Congress asong pen bang 1202, APHLC pen bang 500 lapen AAP asong pen 300 kadokave pangrumpet bang 2000 arat atum methang party aphan ning kachethe kave ajok BJP along chepa-okdun rinti. Mei along alohi sarpo aman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Surjya Rongphar, EM Richard Tokbi, EM Madhurjya Dikhel Phukan, MAC Kadom Terangpi, MAC Sorbon Kumar Telenga anparta man pen kedo kethe kiding atum chetongdun. CEM Dr. Tuliram Ronghang rat angno kejai tekang ateng ke kedamtang 1952 aphrang pen kedo non Karbi atum aphansi longle patta pathek pipon thekchotji. Lapen angtan pen kevangmi non hejang atum aphan ke mantu neta longle patta pipon thekthe pusi waidak klarsap pen pachinipon. MAC, Deopani সমষ্টি MAC আপোনালোকে সকলোৰে শ্ৰদ্ধা, আমাৰ সৰ্বন ডেলেগা ডাঙৰীয়া আৰু জুনি টিমুং ডাঙৰীয়া MAC, Bhebenga ৰেংমা ডাঙৰীয়া আৰু ইয়াৰ উপস্থিত থকা কাৰ্বি আংলং autonomous council EM মাধুৰ্য ঢেকীয়া ফুকন ডাঙৰীয়া, ডক্টৰ মংৱে ৰংপি ডাঙৰীয়া, মঞ্চত উপস্থিত থকা গণ্য মান্য ব্যক্তিসকল, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বৰ্ড চেয়াৰমেনসকল, এক্স EM তথা আমাৰ জিলা স্পকপাৰ্চন জমান ক্ৰকে আদি কৰি মঞ্চত উপস্থিত থকা মহিলা মৰ্চা, যুৱ মৰ্চা, ST মৰ্চা, মাইনৰিটি মৰ্চা, টি মৰ্চা, OBC মৰ্চা আৰু উপস্থিত থকা ইয়াত সন্মানীয় গণ্য মান্য ব্যক্তিসকল আৰু বন্ধু বান্ধৱীসকল আৰু জ্যেষ্ঠ নাগৰিকসকল আৰু লগতে pini Congress lapen APHLC pen kevang kapangtangnei lo alangtum itum along nangkejoin dun kevang abangphu atum, aphrangsi ke Block Congress a President, Bokajan Block Congress, Mohila Block Congress a President pen che-o pen ilitum BJP a party along nangkedun Khirma Hansepi akehaipi lapen ke Anand Teron, Anand Taro, Anand Taro alangli leadership pen bang 2000 sose dak Congress pen pini BJP a party along klem lapen nangpukevang, lapen Secretary Terang, lapen ke Simon Tisso, alangtum a leadership pen pini bang 1000 sose Congress lapen APHLC aphai ke-ong ke Congress lo lapen APHLC pen che-o pen BJP a party along kevang atum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. মই পোন প্ৰথমে আপোনালোকক মই যিটো মেমৰেণ্ডাম দিছে, সেই দেওপানী সমষ্টিত অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকে মেমৰেণ্ডাম আকাৰে আপোনালোকে মোক দিছে, এপ্লিকেশ্যনো দিছে। প্ৰত্যেক মেমৰেণ্ডাম আৰু এপ্লিকেশ্যনত মই গ্ৰহণ কৰিছোঁ, মোৰ লগত অফিচাৰ্ছ আছে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত। মই যিমান পাৰোঁ সেই গোটেইখিনি এপ্লিকেশ্যনবিলাকক, মেমৰেণ্ডামবিলাকক মই আখৰে আখৰে পালন কৰিম বুলি মই আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। সন্মানীয় দেওপানী সমষ্টিৰ ৰাইজ, আজি আপোনালোকে গম পাইছে, আজি Anparta ningkan isi angbong tovar do-an, black topping, paver block selam patang thuji pusi mei along lamchak pitekang. News report, KTV News.